man. Shina finali man. Shina finali man. Shina finali man. Para chenye. Tunatsirwa. Para chenye. Tunatsirwa. Para chenye. Tunatsirwa. Shina finali man. Tunasonze. Mwizina Yesu. Time. Mwenye aseni bora. Ebwaga iseni bora. Tunasonze. Mwizina Yesu. Mama yacu. Karimani wacu. Yemera nakatari. Maraga zibara. Zepikane. Senga cyane. Senga cyane. Mana ya Ruhamu. Mana ya Isaka. Mana ya Yakobo. Mana ikomeye cyane. Mujyana wese. Senga cyane. Altari murawe. Turabamagana namwe. Senga itara ry'ubusa. Yemera mwana Mana yacu. Umuntu wese mwana. Waza muri iteraniro. Yamusengere. Reka imbaraga y'Imana. Ibe kuri we. Reka icyo cy'Imana. Kibe kuri we. Mwizina Yesu. Senga cyane. Senga cyane. Senga cyane. Baba mwami Yesu. Imbere yawe. Mujyana byose. Aguteze nawe. Ndabamagaye. Mwirukore. Mwirureme. Mwirubake. Mwirishiraho. Mwizina Yesu. Senga, senga, senga. Ureba Mana yacu. Urakiranuka. Ureshya amashuri. Mana ya Abrahamu. Mana ya Isaka. Mana ya Yakobo. Mana ya Isirayeli. Mujyana byose. Ndabamagaye nawe. Ureshya amashuri. Mwirukore yacu. Ndabamagaye mwirishiraho. Nawe n'abandi bashobora. Niba tukamira. Niba wenyine. Ndaguhamagaye nawe. Yemerera. N'abagikwemera. Senga cyane. Irimana. Irane nawe. Irimana. Irimana. Senga cyane. Senga cyane. Senga cyane. Senga cyane. Irimana n'Imana. Imbere yawe. Mana yacu. Mwizina Yesu. Mujyane byose. Abakorera nawe. Turakugize Mana. Urakoze Mana. Tuza gatoya. Tuza gatoya. Tuza gatoya. Tuza gatoya. Zamura ukuboko kwawe kw'iburyo. Zamura ukuboko kwawe kw'iburyo. Baba Umwami Yesu. Baba Umwami Yesu. Ukuboko kwanjye kwarananiwe. Ariko ukuboko kwawe ntabwo kunanirwa. Uyu munsi ndambuye ikiganza cyanjye cy'iburyo. Naratsinzwe. Ariko Mana mwirukire finali ku buzima bwanjye. Ngwino urwanirire. Ngwino unyambike imbaraga. Ngwino urwanirire. Ngwino uneshereze. Ngwino unyubake. Urakoze Mana kunyumvisha. Kandi urakoze Mana kunsindiye ababisha. Ni mu izina rya Yesu. Hazamahirwe cyane. Fata telefoni yawe. Fata telefoni yawe ucane itoroshi muhanure mu izina rya Yesu. Ndashaka guhanura. Fata telefoni yawe. Fata telefoni yawe twakuba. Gira kwakuba. Ndimo ndahanura mu izina rya Yesu. Ndimo ndahanura. Fata telefoni yawe. Wafata ucane itoroshi. Zamura hejuru. Zamurisha reka karashamye zamura hejuru. Zamura hejuru. Zamura hejuru cyane. Baba Umwami Yesu. Baba Umwami Yesu. Uyu munsi ucane iwanjye mu rugo. Uyu munsi ucane mu kazi kanjye. Uyu munsi ucanire urugo rwanjye. Uyu munsi ucane kubera yuko umuriro wari warazimye ariko